Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕ. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Паддзахадон ӕдасдзинады органтӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад закъон ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ӕмӕ ацы хӕс ӕххӕст кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Уыдон сты хъӕбатырдзинад, патриотизм ӕмӕ фидар удыгъӕды цӕвиттонтӕ. Бузныг зӕгъын Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы къухдариуӕгад ӕмӕ сӕрмагонд скондӕн, кӕцытӕ нӕ республикӕйы арӕнгӕрон службӕйы ӕфсӕддонтимӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад ӕмӕ паддзахадон арӕн бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинады, сабыр бинонты амонд ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн ма президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы директор Александр Бортниковӕн дӕр. Паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн сӕ профессионалон боны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕн. Рабадты рӕстӕджы сӕйраджыдӕр цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ацы аз хицауады кӕронбӕттӕн рабадт хицауады сӕрдар райдыдта хӕслӕвӕрдтӕ кӕнынӕй. Ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хицауадмӕ бавдисой хыгъдтӕ. Афтӕ ма январы мӕйы ӕмбисмӕ бацӕттӕ кӕной фадыгон программӕтӕ. Сӕ сыххӕст кӕныны хӕрдзтӕ снымайгӕйӕ. Еще поднимали вопрос других структур. В письме было Министерство обороны и внутренних дел, но сейчас дополнительными мы будем вопросом будем прорабатывать и вопрос признания других структур. КГБ, МЧСО, там же тоже получают увечья. Мы уже говорили, чтобы создать единую врачебную комиссию. Мы не в каждой структуре не можем отдельные структуры врачебной комиссии создавать. Пухаты Эрик фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бафыст ӕрцӕудзӕн бадзырд дыууӕ бӕстӕйы дӕр документтӕ нымайыны фӕдыл, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц Хъахъхъӕнынады ӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрадтӕй ссӕрибар чи ӕрцыд, уыдон сахъатдзинады факттӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмбӕлон уагӕвӕрд сарӕзта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Также установили сроки представления вот этих программ. То есть до с 15 по 20 января мы эти вопросы должны обсудить, чтобы мы послали соответствующие документы в Счетную палату Российской Федерации, что эти программы у нас на 2020 год проработаны. Поэтому возьмите это тоже на контроль. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Уанат Цхинвалы донуадзӕны стратегион объект хъахъхъӕд цӕудзӕн Мидхъуыддӕгты министрады ӕнӕведомствӕйон хъахъхъӕнынады управленийы тыхтӕй. Присы донӕмбырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр арӕзтадтӕ уыдзысты иудадзыг хъусдарды бын. Я считаю, что объект должен охраняться силами управления внутренних дел. Этот объект границамӕ. Это стратегический объект, поэтому решение МВД я считаю правильным. Пенсиисджыты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уымӕ гӕсгӕ пенситӕ бафидынӕн нӕ фаг кӕны 12 милуан сомӕй фылдӕр. Тасойты Аза фӕндон бахаста, цӕмӕй пенсион фонды бюджеты фӕдыл закъонмӕ хаст ӕрцӕуа ивындзинӕдтӕ. Рост количества пенсионеров составил 4,3%. Это выдача паспортов в Ленигорском районе, увеличение пенсионного возраста в Российской Федерации и то, что до 1991 года стаж нужно иметь 10 лет. И на выплату пенсии теперь необходимо 410 миллионов 148 тысяч. То есть не, в лимите не хватает 12 миллионов 605 тысяч рублей вместе с доставкой 12 753. Предлагается выплатить разницу за счет резерва. Хицауады уӕнгтӕ ма иумӕйаг хъӕлӕсӕппӕрсты руаджы сразы сты, цӕмӕй ма ноджыдӕр афӕдзы ӕмгъуыдмӕ адарддӕргонд ӕрцӕуа Хуссар Ирыстоны территорийыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕварады куысты рӕстӕг. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Преми Ӕрфӕны фӕд лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хуыздӕр зарӕггӕнӕгӕн. Ацы преми лӕвӕрд цӕудзӕн паддзахадон телеуынынады номӕй киноконцертон зал Чермен-ы дыууын ӕртӕккӕгӕм декабры. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн телеуынынады фыццаг преми «Ӕрфӕны фӕд». Ацы премийы лауреаттӕ систы ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ архайдӕй егъау хайбавӕрд бахастой нӕ адӕмы культурӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон киноконцертон зал «Чермен-ы» дыууын ӕртыккӕгӕм декабры. Премимӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты 20 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ лауреаттӕ суыдзысты ӕрмӕстдӕр 13-ӕй. Уыдон сты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. ГТРК «Ир» решила немного отойти от ежегодного проекта «Фарнайзер» новогоднего, который мы снимали на протяжении нескольких лет. И в этом году телезрителям в новогоднюю ночь мы покажем вручение первой телевизионной музыкальной премии «Ӕрфӕны фӕд». Съемки будут проходить 23 декабря в Государственном киноконцертном зале «Чермен». И также все желающие смогут прийти и поучаствовать в съемках. Для этого они могут приобрести билеты, они уже в продаже. Хуссар Ирыстоны историйы фыццаг хатт уагъд ӕрцӕудзӕн национ телеуынынады хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр зарӕггӕнджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Аргъгонд цӕудзӕн зарӕггӕнджытӕ культурӕйы къабазы размӕцыдмӕ ӕрмӕст ацы аз цы хайбавӕрд бахастой, уымӕн нӕ, фӕлӕ ма ныры онг цы архайд кодтой, уымӕн дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты зындгонд адӕймӕгтӕ. Чем мы порадуем зрителей и телезрителей, это, конечно, будут представлены наиболее легендарные личности эстрады, как Северной, так и Южной Осетии будут представлены творческие и детские коллективы. Впервые в таком формате будут выступать юные гимнастки, у которых было множество достижений в уходящем году. Это будет очень интересно, это будет шоу, и я думаю, что это будет фееричное завершение 2019 года. Мы приглашаем всех, еще раз повторяю, 23 декабря в 6 часов в Государственный киноконцертный зал «Чермен». Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Алы сывӕллон дӕр фӕбӕллы, цӕмӕй ног азмӕ райса лӕвӕрттӕ. Уӕлдай ӕхсызгон сын вӕййы президенты номӕй куы вӕййынц, уӕд. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ ногазон лӕвӕрттӕ райсдзысты президенты номӕй. Цал сывӕллоны райсдзӕн лӕвар, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы сабитӕн райдайдзысты уарын ногазон лӕвӕрттӕ. Ацы хъуыддаг у традицион, ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ лӕвӕрттӕ райсынц президенты фондӕй. Ацы аз дӕр фондӕй хицӕн ӕрцыд финансон фӕрӕзтӕ. Лӕвӕрттӕ балхӕнын ӕмӕ сӕ байуарыны хъуыддаг организаци кӕны Ахуырады министрад. Ахуырадон уагдӕттӕ сӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой октябры мӕйы райдианы. Уыцы куырдиӕттӕм гӕсгӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты лӕвӕрттӕ. Подарки получают в общеобразовательных организациях ученики с 1 по 5 классы. В дошкольных образовательных учреждениях все дети, которые посещают, и так называемые неорганизованные дети. Это такие дети, которые учитываются в поликлиниках. Они тоже получат как городские, так и районные поликлиники. Лӕвӕрттӕ ма райсдзысты рӕвдауӕттӕм чи цӕуы, уыдон, чи нӕ цӕуы, уыдон та сӕ райсдзысты сывӕллӕтты поликлиникӕйы. Неорганизованные дети свои подарки получают в поликлиниках, их забирают, как правило, родители. Новогодние подарки уже выдаются. Некоторые организации уже успели забрать, но дети пока нет. Они их получают ближе к Новому году, во время новогодних мероприятий. Лӕвӕрттӕ ӕлхӕныны процесс ныртӕккӕ ис йӕ тӕккӕ тӕмӕны. Ахуырады министрады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ райгонд уыдзысты сӕ лӕвӕрттӕй. Банысан ма кодтой, зӕгъгӕ, лӕвӕртты гъӕд ис ӕмбӕлон службӕты цӕстдарды бын. Просьбе Министерства образования Югосетпотребнадзор они тщательно контролируют отдел по качеству товаров и защите прав потребителей. Огромное спасибо, конечно, за это. Они контролируют, да, там контролируются по качеству, по срокам годности проверяются и также ассортимент, который оговорен в договоре. Все это, конечно, под контролем. Лӕвӕртты нымӕц у 9500. Фӕлӕ ма кӕд исчи бавдиса йӕ куырдиӕттӕ, уӕд уыцы сабитӕ дӕр лӕвӕрттӕ райсдзысты резервон фондӕй. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Алы сывӕллон дӕр фӕцымыдис кӕны журналисты куыстмӕ, информаци куыд ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ куыд лӕвӕрд цӕуы. Абон ӕртыккӕгӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕн экскурси кӕдӕм сарӕзтой ӕмӕ сыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕртыккӕгӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитетмӕ арӕзт ӕрцыд экскурси. Сывӕллӕттӕн фенын кодтой информаци адӕммӕ куыд ӕмӕ цӕй руаджы хӕццӕ кӕны уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Фыццаг уал сӕ бакодтой фойе цы чысыл музей ис, уырдӕм. Стыр цымыдис сӕм сывзӕрын кодта, раздӕр цы машинӕйыл мыхуыр кодтой, уый. Ууыл мыхуыр ӕрцыд нӕ паддзахады Конституци дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр бафӕлвӕрдтой мыхуыр кӕнын. Комитеты кусджытӕ ма сын фенын кодтой зӕронд нывисӕнтӕ, телефонтӕ ӕмӕ диктофонтӕ, кӕцытӕй сӕ рӕстӕджы пайда кодтой журналисттӕ. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ федтой, пресс-конференцитӕ уагъд кӕм фӕцӕуынц, уыцы хатӕн. Журналисттӕ сын радзырдтой, конференцитӕ уагъд куыд фӕцӕуынц. Сывӕллӕттӕн уый сӕвзӕрын кодта стыр цымыдис ӕмӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой респонденты хуызы. Федтам фотоаппараттӕ, диктофонтӕ. Уыджы интересно. Мӕн дӕр фӕнды бадон-иу ма мын дӕттой фарстытӕ, стӕм дзуапп дӕттын. Опять хочу печатный машинка, раздӕры телефон, фотоаппарат. Стӕй ӕрбацыдысты мӕнӕ пресс-центрмӕ. Информацион агентад Рейсы журналист Хуыбиаты Заринӕ скъоладзаутӕн фенын кодта интернеты информаци куыд парахат цӕуы, уый. Равдыста ма сын рӕсугъд нывтӕ куыд хъӕуы сисын, уый дӕр. Фӕуазӕг ма сты газет Хурзӕрин редакцимӕ. Ацы экскурси сывӕллӕттӕм сывзӕрын кодта стыр цымыдис, кӕй сӕ бафӕндыди пресс-центры куы бадтыстӕм, кӕй министр суӕвын, кӕй журналист суӕвын, мӕ ӕхсӕв зӕгъӕт, мӕ чи зоны исты диссаджы хорз журналист ӕмӕ министртӕ рауайа сомбонӕн нӕ Ирыстоны фидӕнӕн. Фыццаг бӕстӕн ардӕм базыдтон бирӕ хабӕрттӕ. Куыд аразынц газет, куыд сӕ раст кӕнын байдайынц, куыд сӕ рафыссынц. Ӕмӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди музей. Мӕ печат кӕнӕн машинӕ. Мӕн фӕндыд, цӕмӕй ам куыстӕн журналистӕй. Ахӕм экскурситӕ куыстуӕтты сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц сӕ сомбоны дӕсныйӕдтӕ ӕвзарынӕн дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Хсӕз сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.